guys, kembali lagi di channel Revan Junior. Dan kali ini kita akan membahas yang kemarin ya, yaitu mesin dinamo ke Abang Alvin. Ya, kita ke rumah Abang Alvin. Oke guys, dan sekarang kita udah nyampe di rumah Abang Alvin. Oke bang, yang kemarin ini udah selesai. Nantinya ini mau di gimanain? Seperti biasa. Oh. Ini bekas cesan atau apa bang? Cesan. Oh, HP ya, HP. Coba. Oh guys, urung guys. Hurung. Dinamo na hurung guys. Oh, guys, gas. Dan itu kan. Oke. Video ini ya. Menjelang sore. Kira-kira bang, ini selesainya kapan bang? Besok. Besok ya. Besok kesini lagi. Ya, nanti besok kesini lagi. Iya bang. Iya bang. Sudah sore sini. Aku akan balik. Oke guys, sekian dari saya dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan ini juga saya dikasih sama Bang Alvin sebuah kayak semacam CCTV ya guys. Udah, sekian dan terima kasih untuk saya.